Nyob zoo tsoom saib cov hlob sawv daws, kuv zoo siab uas koj twb raws qab kuv tus channel los txog rau niaj hnub no. Hnub no kuv coj koj nrog rau kuv mus, peb yuav mus saib peb Hmoob Nyab Laj kev ua noj ua haus nyob rau teb chaws Nyab Laj xws li koj pom peb tab tom mus no yog peb kwv tij neej tsa nyob hauv lub zej lub zos no peb tau mus pab ib tug kwv tij, nws ncaws qhov kas fes rau ntawm thaj chaw no xws li koj pom uas peb tab tom sawv, cov sawv los muaj, cov ncaws los tab tom ncaws ncaws xws li nej pom ntawm no. Ntawm no yog peb ncaws qhov li no ces peb ncaws, peb yuav mus muab yub kas fes tuaj cog hauv xwb. Xws li nej pom peb tab tom sawv pawg tib lug li no ces peb yuav mus pib ncaws qhov kas fes lossis ncaws ncaws ib hnub los no ces zaum no peb yuav mus so hauv dej xws li nej pom tus tij laug tab tom los txog nram no uas peb sawv ntawm cov qhov kas fes liab vog no na. Zaum no peb yuav mus hauv dej, yuav mus ntxiv siav ntxiv zog tso peb mam rov qab mus ncaws dua. Peb los ces peb los yuav los haus me ntsis dej pab yus lub dag lub zog, tiam sis tus tij laug no nws tab tom ntxuav ntim yuav muab coj los haus dej na. Xws li nej paub hais tias peb Hmoob ces kev ua noj ua haus ces mus txog twg los peb yeej nco ntsoov lub ntim thiab taub dej, lossis mus ua yam twg ces peb nco yam ntawd. Xws li hnub no peb mus ncaws qhov kas fes no ces peb yuav nqa pav npaj txhua yam yuav mus ncaws na. Peb los haus dej me ntsis li no ces peb yuav rov qab mus ua thiab, tiam sis peb ntshe peb yuav, zaum no peb sab sab ces peb yuav so ib nyuag pliag peb mam rov qab mus ua dua ntxiv na. Xws li nej pom no, peb tab tom yuav rov pib mus ua na. Thooj li hais so so kuj yees ces peb yuav rov qab mus khawb dua. Nej tuaj rau teeb 20, nej tuaj txog lig zog peb, peb tuaj txog 7 teev txwm nkaus. Tus tij laug no qab mus lawm tom no na, peb yuav mus khawb ntxiv tom no seb yuav zoo li cas mus ntxiv, nej nrog kuv soj qab noog thiab saib mus seb zoo li cas. Cov no cov tab tom tuaj na, tuaj muaj ib co ces nws twb khawb pawg tib lug tej no lawm thiab. Hnub no mas peb muaj coob coob mus mas lom zem heev li na. Xws nej pom peb tab tom khawb no ces ntxim sab kawg thiab, ib ce mas ntub tag. Zaum no peb khawb khawb tag ces peb yuav los laj zaub noj mov xws li hnub no peb mus ua no ces tus tswv tsev no npaj tau ib qho me ntsis zaub me ntsis mov rau peb noj su no, zaum no peb yuav los noj su. Peb mus noj tom kiab xwb. Thaum no yus laj laj ua ces mus xauj tom tej kiab ua noj xwb. Ua ib hnub sab sab ces yuav los muab dej haus xws nej pom peb cov ob peb tug tab tom sawv ncig muab tais dej txias no na, peb yuav muab dej hauv los haus na. Ib leeg muab ib tais xws li nej pom no. Tuaj ua ib hnub sab sab los txog tav su no ces peb yuav los so muab su hauv dej. Xws nej pom na, ib leeg tau ib tais dej lawm tiag. Tus hauv dej dub los muaj, dej dawb los muaj. Tus hauv dab tsi muaj tag tag na, nej nrog peb saib na. Kuv los kuv yuav mus muab dej hauv no thiab. Xws nej pom no dej ces muaj ntau ntau yam rau yus xaiv li. Yus nyiam xaiv yam twg ces xaiv yam ntawd. Xws nej pom peb tus tub no, nws tab tom muab dej los haus xws nej pom no. Kuv lam haus tais no, nej puas dab tsi nej xauj meej meej. Peb xaiv dej xwb nws pom dej ntau ntau ces tus tsis teb nws tso cai rau yus xaiv ces xaiv yam twg ces xaiv na. Xaiv xws li nej pom no peb yuav xaiv txhua yam dej hauv no. Tus nyiam haus yam twg ces nws xaiv yam ntawd raws li nws lub siab nyiam na. Xaiv tau dej yuav mus noj mov na. Peb rov qab los txog ntawm rooj mov los sis tsum mov peb yuav noj lawm xws li nej tab tom pom no na. Kuv coj nej thiab peb los sib ntsib li no xwb, yog muaj lwm zaj kuv mam thaij rau peb sib ntsib dua. Nyob zoo na.